Khonbomon ahavar arat kedam kevang kejoi kenangji aphan pura tovar keselok asai kedengpon. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Lakhai 20 Singhason constituency keparlo Khonbomon arat aphan kedam kevang joi kenangji pu mathasi kedamtang Arkoi achiklo niphai 20 arni pen dode sangse tovar keselok asai kedengpon. Pinpur ponme kedamtang aningkan ningkan kachari asorkar atum ta lapuson asai kedeng avepinlang. Bonta non kedobom asorkar BJP party mate Singhason constituency local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Agriculture, Land and Revenue Amarsing Tisso lapen alangli chorsangpi Nirola Phangcho PACS Karbi Anglong Autonomous Council Secretary alanglitum lapuson asai kematha ponthek apot nelitum Khonbomon arat aphan tovar nangkeselokpi ke chelalangdungle nangkepi ta nathek ta soselo. Athe labangso atovar kachelat kesung chejor cholang pen danglok keso ke-un-e gari motor kevang un-e sitame non kejoi kepo. Athe puan ajak keding mate kahelo Longlip pen kilometer 35 sose ladak kedo arong arat aphan tovar keselokpi ke Jirka Ingti, Vophong Tokbi, Ram Tokbi, Laichan Singnar, Langrik pen danglok rong 14 sose arat atum ke alanglitum aphan ning ingsampik anlo. Lasi alanglitum aphan kachoro ke judun-elo. Lapen kevangjilang apor ahut sitame alangli Tisso asangho aphan cherapdun thusi lapen alon dochet atovar sitame nangselokpi thupo pusi ning chethe parpik puta haladak kedo arat atum pen nangpachinidun. Lapen labangso asai along rat sai klembang Athik Tisso pensi japonlo. Ahem kechedo-et si ke-onglo. Lason angbong pusitame kedam kevang katora penang an nelitum popon nanglo athema tovar mesen kavedet pen apotsi arve mate vecheng veret ahut inglong atovar helopik. Tevaipit pusitame non abang itum jasemet kachoro pelepon nangkokji athema dak local MAC lo, Singhason pen kachetoidun itum kachinghon asar lo, Sar Amarsing Tisso. Jasemet News Fast lapen Karbi Hills Live lapen Daily Cast News Channel atum pen lapu-an kahelo pulo nang ho. Longlip ahithi pen kilometer 30 anbak lapu-an kahelo along sitame nanglitum pen apor chipisi kevang pen apot jasemet nanglitum aphan kachoro peleponlo. Ethe thini neli Karbi Anglong arat atum aphan nanglitum a-channel ahin pen kepachinipon kangtung lapen kachoro sitame kepalepon kangtung alam lapu henlo. Nelitum kedamtang 2003 mate ningkan 2000 ra ke Thangthang niphai 12 arni Lakha 15 Mahamaya constituency angkang puthot tour program kepadopon. Labangso asai keklempon lake CEM Doctor Tuliram Ronghang kepinkhat ateng pensi klemponlo. Lapen ansosi BJP asorkar kepangtangponji aphan EM Lunsing Teron ahin pen japon linsi Mahamaya constituency angkang kethe Rongpi PS lapen Sildharampur PS angkang along mei padoponlo. Lasonsi BJP atum keklem kedam kemesen thekdun longsi Sildharampur PS along Congress asong pen don 12 atum BJP asong along chepa-okdun. Lasonsi kethe Rongpi PS lapen Sildharampur PS along Garmia Sakhi alo tame pi pajirponlo. Lapen keduk kelak arat atum aphan pe karom tame keronpon. EM Lunsing Teron ahin pen vote ke-ongnei a-polling station aphan nong-e pajirponji pu lamchak chipi tekang. Kechengsi anong-e tangka lakh 1, adunthu anong-e tangka 75,000, kethom anong-e tangka 50,000 pusi pangdak tekang. Labangso amei along alhi aman apeng pen chetongdun lake EM Lunsing Teron, Purno Ingti, BJP Mahamaya Mondol President Rajesh Teron, Mahamaya VDC Chairman, ex VDC Chairman Longsing Tokbi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron lapen Dokmoka Ward Commissioner do-an atum chetongdun. Lapen BJP Mondol President Secretary atum chetongdunsi mei pachunponlo. BJP जिंदाबाद। भारत माता की। भारत माता की। Lunsing Teron जिंदाबाद। BJP long live. Mahamaya EM Lunsing Teron keduk kelak mohila aphan Gramo Sakhi a-post nangkepipon apot EM sir aphan ta choro parpiklo. Lasi ansose non kevangji election sitame EM sir si ticket long nangpo lapen chingrumpet pen mohila atum EM sir aphan pahai ponpo non kevangji election sitame. Polling center amen chethan ni mano? Itum Mahamai Kethe Rongpi, Kethe Rongpi a-PS pen. nelitum mohila atum ta EM sir aphan choro parlo. Lasi keduk kelak aphan nangkerap pon apot non kevang helang sitame netum mohila atum ansose chepangrum pen netum pahai pon thu ponpo, pahai pon vekpo. Nangtum la Grama Sakhi longdet ako akaprek pini asuni along kelong ason do ma? Asuni kisuman atum hala, kosonlo Orunodoi ta longlo lapen ke hala Kisan apoisa ta long rintilo. Lapen hala longri asuni ta long rintilo. Kelongdunsi ke-onglo, kelongle ke avelo, sang ta kejoi ta longlo. Lapen ke sang akejoi kelong pen ke nelitum mane chongda jokplotlo. Lasi laso asang pen kecho-ansi nelitum sang ta chonam jokplotlo. Lasi la-an nangkerehai apot lasi EM sir aphan ta choro parlo, Mahamaya EM sir aphan, Lunsing Teron aphan. Lasi non nelitum mohila atum ta ansose ako pahai pon thu hela. Thangthang niphai 12 arni Tekelangjun ahavar Bong-et Bey arong Amonsing Kro ahem along Kro Nihang atum nokhum isi chingrumsi tirim aphan kangduk mate chardom chardi pon. Anparta Hemphu avur sitame arkli pon lapen bangso akarkli along vomut vokan sitame Kurusar Hemri Kro pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen kosonsi Kro Nihang pen Kro Nilip kachi-un-edet ma pu haihui alam sitame nangpachinidun. Bangso amei along Christmas adhorom kekroi atum sitame chetongdun, alanglitum sitame milur chekaidunsi tirim aphan chingdukdun. Abithu choche junje aphrang mei sitame padopon. Bangso amei along akesar aphurun atum aphan sitame poho epak pen man pipon. Bangso man kipi along Kro nokhum isi angbong pen SSLC kepass cheng abangphu Harsing Kro lapen degree angdeng ke-un duncheng Mira Kropi lapen voreng avarsai mate job kelong cheng abangphu Borasing Kro atum aphan sitame archopon. Neli kedo Nihang kedo, kota kedo, Rongkhang kedo, Diphu kedo, Dillai kedo, nelitum tirim te, tiram te, nelitum sar te, nelitum sar te, tirim te, nelitum chithok, jirlo thok, melo, jirlo thok, kebo nai, keba nai, angdeng do, angdeng se ko. Chibo tu da, chiba tu da, dei, arnam bharot dong. Ajunon tirim, ajunon teram, ajunon tirim saratum, teram saratum. Jo peda peda bante, peda bani ade, barni ada bante, barni ani ade, museng ada bante, mulong ada bante. Jo nelitum tirim atum teram atum. Nokhum isi ante, nokdang isi ante, nang tirim saratum, teram saratum, opu saratum, opi saratum. Nangchingduk nangchiyam ke. Sebu pi melo, rubu pi melo, phaksang melo, phakrong melo. Isi jo, boteni puna, bateni puna, boteni kali, bateni kali, lasi kebo lote, keba lote, an me lote, an lok ate, an me nangteng, an lok nangteng, kebo, keba lote. Tirim atum, teram atum. Ini jo an me aphi, an lok aphi. Ini jo kosang rum me, kosang rum ok. Sang rum me aphi, sang rum ok. Ini jo, mode. Kebo lo, keba lo. Ini jo kosang rum me aphi, kosang rum ok aphi. Ini jo phaksang ok te, phakrong ok tangte. Aphe kami puna, angsi kami puna, are kami puna. Kebo lo, keba lo. Boteni puna, bateni puna, boteni kali, bateni kali. Kai nangkethok, kai nangkejut, kai nangkardom, nangkardom si, dei. Pini jo oksang ave, okme ave puna. Oksang lo dei, okme lo dei. Tirim saratum, teram saratum. Dei jo pini okjor ave, okme ave puna. Okjor lo dei, okme lo dei. Kebo lo dei, keba lo dei. Ke birta ke lapu-an si kangton pon iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong.